Selamat malam untuk semua sahabat YouTube dimanapun kalian berada dan apapun yang kalian lakukan. Saya Leomar Bunlet dan aksesoris. Seperti yang kita lihat, ini ada satu unit sepeda motor Honda PCX atau PCX ya. Ini yang menyerupai dengan motor Yamaha jenis Matic, yaitu Lexi. Jadi ini ada pemasangan lampu LED aksesoris seperti yang di atas. Ini lampu strobe. Kalau untuk mereknya sahabat YouTube guys, atau jenis kotaknya dia seperti ini. Oke, kalau untuk klakson 6 suara, ini ada saya pasang. Sebentar, saya ambil. Ini. Jadi kalau untuk pemasangannya ini persis di bawah ya. Bawah dan di atas. Jadi itu menggunakan tombol. Di sini langsung menggunakan modul bawaan ya. Jadi kalau untuk cara pemasangannya sahabat YouTube, ini langsung saja ya, kalau bagian pengapiannya, karena untuk sepeda motor tahun tinggi sekarang sudah mayoritas itu menggunakan arus DC ya. Jadi kalau untuk perombakan yang lain atau yang untuk dimodif itu tergantung sama kita. Mungkin peletakan tombolnya atau peletakan modulnya atau alatnya gitu. Di mana itu terserah sama kita. Jadi kalau lampunya dia seperti ini. Ini pemilik adalah anak community ya, bagi sahabat YouTube yang ingin bergabung. Jadi kalau toanya dia di sini saya letak. Itu dia. Persis di bawah. Dari itu klakson keong single ya. Jadi kita coba hidupkan. Seperti apa ini ya. Yang strobe juga itu pakai tombol ya. Pertama ini adalah lampu strobe. Seterusnya itu adalah modul toa atau klakson 6 suara yang di sini. Tes. Dan itu modul bisa kita buat berbicara atau ngomong ya. Tes. Oke. Jadi kepada sahabat YouTube, jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan share video saya. Saya ucapkan terima kasih kepada kalian semua yang telah mensupport channel saya. Karena tanpa kalian saya tidak bisa berdiri tegak sampai detik ini. Terutama sekali ya, saya tidak pernah akan lupa untuk Tuhan yang selalu memberikan saya hari-hari yang baik untuk saya jalani. Keluarga besarku, saya ucapkan juga terima kasih atas dukungan kalian di saat kapanpun saya minta. Sekali lagi jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan share video saya. Terima kasih untuk semua sahabat YouTube dan peace dari saya.